Caan ṭha kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khua kan ngei chawkmi thawngṭha kan chim hi ka zenh bak mi khi lo le tuzaan thawngṭha ka chim ding hi kan chim cangmi thawngṭha nunnak thawngṭha kong a donghnak si cang lai i a pariatnak si i nunnak lam ti thawngṭha tlangtar in tuzaan ah thawngṭha kan ruah hna lai. Johan ngan 14 a hme paruknak kan Khrihfabu kan tlangtar simi le lamkaltu a ngan pali an hme tinak kha kan rian hna lai. Kan dihlak tein Bawipa ṭihzah bu in dir hna usih law Pathian bia rel ṭi hna usih. Johan ngan 14 a hme paruknak Keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cu ahohmanh Pa sin an phan kho lai lo. Lamkaltu cungah Amah thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawleicung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding min dang zeihmanh a um lo, tiah a ti. Kan zate ṭhu hna usih. Hi kan chim cangmi thawngṭha nunnak kong kha kan chim cangmi si. A pakhatnak kan chimmi cu nunnak thingkung timi kha kan chim i cu khawh cun nunnak tiva ti zong kha kan van chim ṭhan. Cun nunnak changreu, nunnak thaw, nunnak cauk kan chim i cu nunnak cauk cumi min ṭialmi vialte cu nunnak thar in nung dingmi kan si i nunnak bia kha chim dingmi kan si i lam thar a zulh dingmi kan si timi kha tuzaan ah hin tlangkawm in van chim ka duhmi kha a si. Hi vawlei cungah vawlei cungah si loin Zweden ram ah hin America ah hin 85 or 40, 54% nih cun sorry 85 Hika zawn ah 85% nih hin Pathian a um ko tiah an zumh. Zweden chungah hin mu Khrihfa ti si lo khin Pathian vawlei sertu van le vawlei sertu um ko timi hi 85% nih cun an zumh i cu chungah chung cun 54% nih hin Jesuh lawnglawng hi Pathian sin kalnak Pa sin zungzal nunnak phak khawhnak lam si ti hi 54% nih hin kan zumh. 64% nih hin biaknak kip in Pathian sin zungzal nunnak hi phan khawh si ko. Khrihfa lawng si loin Jesuh Khrih lawng si loin Muslim zong in biaknak dangdang zong nih hin Pathian zungzal nunnak Pa sin he phan khawh si ko ti kha an zumhnak a si. Zei hi dah an tahchunh ti si ahcun Tlangpar ah khin Pathian um sehlaw kannih hi tangvuang ah um sehlaw cu tlangpar kainak ahcun Jesuh lawng si loin khan cu tlangpar kainak cun duh le ni chuak lei duh le ni tlak lei duh le chak lei thlang lei in kaa kip in rak kai khawh si bantukin Pathian cu um i biaknak kip hi cu Pathian pa zungzal nunnak kainak phak khawhnak lam cu an si dih ko caah hin biaknak vialte hi zungzal nunnak phakpitu lam lawng te an si ko ti kha cawnpiaknak a si. Cucu Pope zong nih khan nai ti ah khan a van confirm ve i Khrihfa lawng biaknak dang zong hi religion dang zong hi van an kai ko lai, Pa sin zungzal nunnak an hmuh ko lai ti zong kha nai ti ah khan Pope nih a van ka bak a van chim. I sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih Pathian bia Baibal ca fiang te kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih hin fiang tein a chimmi cu keimah lawnglawng hi zungzal nunnak Pa sin phak khawhnak lam cu ka si ti kha Jesuh Khrih nih khan a chimmi a si. Kan relmi Johan kan theihmi chung khan zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih kha an thah lai. Hi vawlei aa ṭhen lai zan ah khan a cawnpiak hna i a zultu hna khan lungrethei vansang um hlah u, ka kal hi a ṭha. Van ah kan ka va kal lai i innkhan tampi a um, innkhan ka va in remh piak hna lai i ka lim in ka ra lai i kaan lak ṭhan hna lai, ka kalnak ding cu nan theih ko cu ta, tiah a ti hna. Johan nih a thei lo a duh ah khin lai cu Khoika na kal lai kan theih ṭung lo, na kalnak ding cu kan chim tuah zei lam dah a si tiah Johan nih a van hal i cu Johan nih question a van hal in a van hal i a van lehnak ah cun atu Johan kan theimi a hme paruknak kha kan tlangtar kei Jesuh nih a lehnak kha keimah hi lam le biatak le nunnak a si tiah Jesuh Khrih nih khan a lehnak hi a si. Hi vawleicung hi biaknak tampi um i Islam, Muhammad nih khin Jesuh Khrih biaknak dang zong nih hin Jesuh Khrih hi an zumhnak ah zeimawzat khi cu an cohlang ve i zeimawzat khi cu a cawnpiaknak a A teaching he an zumh an cohlang le a sining he an tampi an cohlang mi. Israel Muhammad nih zeidah an zumh ti si ahcun Muslim sorry Muslim an zumhmi cu Jesuh Khrih kong ah a sinless virgin miracle worker working prophet ah an zumh, worthy of reverence, upat a tlakmi Pathian lamkaltu, messenger of God, Pathian lamkaltu a si, Pathian prophet a si, khuaruahhar tuah khotu sualnak a ngei lomi a si ti kha cu asinain Pathian a si lo ti kha an zumh i Jesuh hi a rak ṭha nai second khamh ning zong hi Muslim zong an zumh ve. Cun Hinduism nih an zumhmi zeidah a si tiah Jesuh Khrih kong ah Jesuh Khrih cu a thianghlimmi a si i cawnpiak thiam, cawnpiak a fimmi Pathian a si. Capital T capital G si loin capital G a hmemi Pathian a si ti ka si. Buddha Buddhist nih an zumh ve mi zong cu holy man a thiangmi a thiangmi minung cawnpiaktu ṭha ah khan an zumh ve, an cohlan ve mi ka si. Hi Jesuh Khrih hi ka ah Hindu le Buddhist hna cu Buddhism hna cu Khrihfa hlan piin Jesuh Khrih chuah hlan in a rak i thawk cangmi biaknak a si. Muslim tu hi cu kanmah Khrihfa kum 400 kum 500 hnu lawng ah khin a van chuakmi biaknak a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a chuah hnu ahcun a chuak hlan i biaknak a rak um cangmi zong si hna seh, a chuak hnu i biaknak aa semmi zong nih hin Jesuh Khrih hi cu lam pakhat cu a si ve ko ti hi an zumh. Pathian sin phannak, zungzal nunnak phannak ding ca hin a way lam pakhat cu a si ve ko ti kan zumh. Asinain Jesuh Khrih nih cun biaknak dang Muslim, Buddhist, Hinduism pawl biaknak dang vialte kha a cawnpiaknak amah chim ning ahcun keimah lawnglawng hi ka si tiah a ti. Biaknak dang nih hin zungzal nunnak an phanpi ko hna lo. Keimah lawnglawng hi lam ka si, keimah lawnglawng hi zungzal nunnak an phanpi ko tu hna ka si ti kha Jesuh Khrih nih amah kaa bakin a chuakmi a si. Hi Jesuh Khrih nih a chimmi hi keimah lawnglawng hi lam ka si timi hi hmaan hna sehlaw milih chim a si hnga i milih chim cu biak awk tlak zong a si hnga lo i lam pakhat zong a si hnga lo. Cucaah cun Jesuh Khrih hi a chimmi hi biatak a si i Baibal ning tein fiang tein kan hmuhmi cu amah loin lamdang zeihmanh a um lo ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi ka si. Zeitin bantukin minung cu tlau hram kan i thawk i Pathian he kan i hawikomhnak kan umṭinak cu cen i cu zungzal Pathian he muisam in sermi kan si caah kan chungah hin kha Pathian ṭangkalnak Pathian um ko timi thinlung ah hin a ummi cu cu ruangah cun vawleicung minung vialte hi biaknak pakhatkhat cu an ngei cio i Pathian khi zeitin maw cun an kawl cionak kha a si i sihmanhsehlaw minung kan kawlnak in minung nih Pathian kan kawlnak in hmuh khawh a si lonak kha tuzan ah hin tang zongah fiang deuh in kan va chim lai. Hika ah Tim Keller nih uar takmi thawngchimtu pa nih a timi zeidah ti si ahcun biaknak dang vialte nih founder pawl an chimmi cu I am prophet who show you how to find God. Prophet ka si i Pathian hmuhnak in Pathian lam khi an hmuhsaktu hna a si ti khi an nih an i tlaihmi cu si. Asinain Jesuh Khrih a chimmi a kan cawnpiakmi cu I am God come to find you. Keimah cu Pathian ka si i nangmah a rak hung kawlmi ka si ti ka si. Biaknak dang cu Pathian sin phan khawhnak hi kan hmuhsak lai, kan cawnpiak lai, kan hmuhsaktu khi an si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu amah kha lam a si i amah kha Pathian nunnak a sinak kha kan hmuh khawhmi hika zawn ah Baibal ca nih a kan fianhnak a si. Phundang chim si ahcun biaknak dang cu anmah kanmah nanmah kha Pathian sin kal an i tim. Sihmanhsehlaw kannih Khrihfa cu Pathian kha kan sinah a ra. Amen. Pathian kanmah kha a sin kan kal khawh lo lio caan ah Babel innsang saknak hmanthlak zong kha van tiang phan in khin innsang sak an i tim siangin minung tuahsernak in Pathian sin zungzal nunnak phan khawh si maw a si lo kha fiang kan hmuh. Cucaah cun kan minung kan phan khawh lo caah amah Pathian tu kan sinah a rak tuah a rak kan kawl i cu amah Pathian. Khrih thawng lawnglawng in zungzal nunnak lam phak khawh sinak kha kan hmuh khawhmi kha a si. Jesuh Khrih na chimmi cu I am the way tiah a ti. Keimah hi lam ka si, keimah hi biatak ka si tiah a ti. Keimah lam ka si, lam kan hmuhsak hna lai tiah ti zong ti lo. Lam kan hmuhsak hna lai, lam vialte ah keimah hi lam ṭha ka si. Lam kan tiah hna lai ti zong ti lo. Keimah hi lam ka si tiah a ti. Lam hmuhsak zong si si ko natein amah kha lam a si i biatak kan chimh hna lai ti zong si si lo. A chimmi cu a chimmi cu biatak a si ko natein amah kha biatak a si. Nunnak haknak kan hmuhsak hna lai, kan cawnpiak hna lai, zeitindah nunnak kan hmuh lai timi kan cawnpiak hna lai, kan chimh hna lai ti zong si loin keimah nunnak ka si tiah Jesuh Khrih nih fiang tein a chimmi kha a si. Keimah sin dah ti lo cu ahohmanh Pa sin phan kho si lo ti kha Jesuh Khrih nih fiang tein a chimmi cu a si i cu a chimmi cu hmaan hlah sehlaw milih chim a si hnga i milih chim sehlaw khamhnak zong kan pe khomi a si hnga lo. Cucaah cun Jesuh Khrih sin dah ti lo cu Jesuh dah ti lo cu lam dang zeihmanh a um lo. Chuahnak lam thong chungah a tlami bantuk kan si i sal sualnak sal ah tlakmi kan si. Cu sualnak sal chung muihnak chungin chuahnak kutka cu Jesuh Khrih lawng si i kan zulh ding lam zong cu Jesuh Khrih lawng si i van kutka zungzal nunnak kutka chung i luhnak zong cu Jesuh Khrih lawng si i lam pakhat lawng a um, kutka pakhat lawng a um timi kha hi zawn ah hin van chim ka duh. Biaknak tampi nih thil ṭha tuahnak in thil ṭha tuahnak in kal an i tim, thil ṭha tuahnak in Pathian lungton an i tim. An timi cu zeidah si ti si ahcun ṭhatnak kan tuahmi le chiatnak kan tuahmi cuaithlainak hna in na sualmi hna nakin na ṭhatnak a tam deuh ahcun van kai ding. Cucu caan tampi kanmah Khrihfa zong nih kan i ruah i kan sualmi le kan ṭhatmi kha cuai kan thlai ding i kan sualnak a van i ler deuh ko seh hell tlak ding kan ṭhatnak in a van kan i ler deuh ko seh van kai ding kha kha biaknak tampi nih an cawnpiakmi cu sihmanhsehlaw kannih Jesuh Khrih zulmi cu Jesuh Khrih dinnak, Jesuh Khrih thianhlimnak aa hrawmmi kan si kha hi zawn ah hin van chim ka duh. Peter kuat khat a ngan pathum a mi le hleirelnak ah zeicahtiah Khrih hrimhrim zong kha nanmah ca a thi i sualnak ruangah khan voi khat ah za lakin a thi. Nannih cu Pathian sin i kalpi awk caah khan miṭha cu miṭhalo hna ruangah a thi. Pum cun thihnak a huat, sihmanhsehlaw thlarau cun a nung tiah a ti. Hi hika zawn ah Peter cu a hmun cu Pathian sin kalpi awkah Jesuh Khrih a rat chan cu kannih kha Pathian sin kalpi awk kha aa timhmi kha a si. Jesuh Khrih cu lam a si i destination kan va phannak a hmun cu khoika dah a si? Pa sin kha si. A lam cu Jesuh a si i kan va phannak kan kalpinak ding cu Pa sin kha a si. Jesuh Khrih sin lawnglawng hi Pathian sin Jesuh Khrih lawnglawng hi Pathian sin a kan kalpi khotu a si. Zeicah ti si ahcun biaknak dang an Pathian cu a thi i ahohmanh tho ṭhan ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu a thi nain a tho ṭhan i thihnak nih a tei lomi Pathian a si. Voikhat Timote Timote voikhat chungah kan hmuh ngan pahnih a hme panganak ah Pathian cu pakhat lawnglawng a si i Pathian le minung karah remnak sertu cu minung Khrih Jesuh lawng a si tiah a ti. Sualnak ruangah aa ral cangmi kha Khrih nih remnak a kan serpiak i Pathian le minung kan i remnak cu minung Khrih Jesuh lawng si, Jesuh Khrih lawnglawng si ti kha Timote chungah fiang tein khan kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun vawlei cungah hin Jesuh bantuk ahohmanh an um lo. A hramthawk zong a si i a donghnak zong a simi ahodah um? Jesuh dah ti lo ahohmanh an um lo. Tukforhnak kanmah bantuk tukforhnak a phunphun a ing ko nain tukforhnak nih a tei khawh lomi, a hrawh khawh lomi ahodah um? Muslim Muhammad sualnak a ngei. Buddhist, Buddha sualnak an ngei. Jesuh Khrih dah ti lo cu vawlei cungah sualnak a ngei lomi, tukforhnak ah a tlu lomi an um lo. A thi i a tho ṭhanmi zong Pathian dang ahohmanh an um lo i biaknak dang vialte an Pathian cu an thlan ah nihin ni tiang a um ko. Sihmanhsehlaw kannih kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih cu nakin a tho ṭhannak kha kan hmuh. Thla a kan cawnpiak i kan sual kan palhnak zong hi Pa sinah hin a kan nawlpiak pengtu tlangbawi zong a si. Cucu Jesuh Khrih lawnglawng hi a sinak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun lamkaltu a kan pali hnih 12nak chung i kan relmi kha keimah lawnglawng hi Bawipa cu ka si, keimah lawnglawng hi nanmah aan khamh khotu hna cu ka si tiah sorry Isaiah an 43 an ke khatnak kha Bawipa hi ka Jesuh Khrih sinak kong Isaiah a chimmi ka si. Keimah lawnglawng hi Bawipa cu ka si, keimah lawnglawng hi nannih aan khamh khotu hna cu ka si tiah a timi hi fiang tein Baibal ca nih a kan chimh. Jesuh Khrih lawnglawng hi khamhnak kan pe khotu si i Jesuh Khrih lawnglawng hi nunnak, hnangamnak, daihnak, lawmhnak kan pe khotu si. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi kha hmun dang ah an kawl. Jesuh Khrih sin lawng in hmuh khawhmi kha phaisa ah an kawl, rumnak ah an kawl, minthannak ah an kawl, vawleicung nuamhnak, nu le pa sualnak phunkip in kan kawl. Sihmanhsehlaw kha kan chungah a tlang ah Jesuh Khrih lawng in pek khawhmi kha amah Jesuh Khrih dah ti lo ahcun hmun dang ah hmuh khawh a si lo. Cucaah cun Jesuh Khrih sin Jesuh he hmuh hna usih, Jesuh Khrih he panh hna usih, nunnak lam a si ti kha van chim ka duh. Biaknak dang le Khrihfa kan i dannak. Biaknak dang cu zeidah a si ti si ahcun annih cu tuah ṭuan zulh ti kha si. Tuah ṭuan zulh nan nung lai ti khi si. Kannih Khrihfa tu cu a lim cangmi Jesuh Khrih nih a lim cangmi, a tuah cangmi, a ṭuan cangmi kha zumh cohlan nan nung lai ti khi si. Mah hi kan i dannak a muru cu si ko. Biaknak dang cu na khamhnak ding caah khan tuah law ṭuan law zulh law na nung lai thil ṭha tuah a si. Sihmanhsehlaw kannih Khrihfa cu Jesuh Khrih a lim cangmi zumh cohlan ah khan nunnak kan hmuh. Vancung kainak ding caah khin zeitluk thianhlim dah na herh kan herh. Vancung kainak ding ah khin zeitluk in dah mit a ṭhami si kan herh. Jesuh tluk na thianghlimmi si kan herh. Vancung kainak ding ah khin Jesuh tluk in ṭha a hau. Jesuh Khrih tluk in thianghlim a hau. Cucaah cu zeitluk in minung sinak in kan ṭhat zongah Pa sin kan phak khawh lonak, zungzal nunnak kan phak khawh lonak i cucaah kan Jesuh Khrih kan zumhnak thawng a sinak kha kan i hrawm i a thianghlimnak kha a kan hrawm i a dinfelnak kha kan i hrawm i cu thawng lawnglawng in zungzal nunnak Pathian nih a rak kan cohlan i Pathian sin phan khawhnak lam cu Jesuh Khrih tluk in thiam a hau. Jesuh Khrih tluk in dingfel a hau. Cucu na tuahsernak in na tling na tling lai maw? Kan tlin lai lo maw? Asinain amah nih a tuah cangmi kan zumhnak, amah nih tuah cangmi kan cohlannak thawngin Jesuh Khrih ah Pathian nih amah Khrih bantuk ah thianghlimmi le dotlami ah khan a kan pomnak kha hi zawn ah hin kan hmuh khawhmi kha a si. Biaknak dang cu tuah tuan ti si. Jesuh Khrih kan Khrih cu aa lim cangmi zong kha si. Rom kan panga i riannak ah asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt hna ti hi a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi tiah a ti. Misual, mipalh kan si lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. Efesa chungah nan pahnih nih riannak in nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu nanmah zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si i hi kong ah hin nan i porhlawh khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo, tiah a ti. Cucaah biaknak dang le Khrihfa aa dannak ti kha kan langhter duh cu mi cu a si. Biaknak dang cun nunnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah mah nih tuah, mah nih ṭuan, mah nih zulh kha a hau. Sihmanhsehlaw Khrihfa cu Jesuh Khrih nih a tuah cangmi, Jesuh Khrih nih a ṭuan cangmi, Jesuh Khrih nih a lim cangmi zumh cohlannak thawngin thianghlimnak dotlami kan sinak kha hi zawn ah hin van langhter ka duhmi kha a si. Khamhnak hi Pathian laksawng a si i a man zeihmanh pek a hau a lak te a si natein a lak a si lo. Kannih caah cun a lak tein cohlan zumh a si natein Pathian nih cun a Fapa ngeihchun Jesuh Khrih nih cun amah nunnak bak pek in khamhnak hi kan serpiakmi a si. A man a fak tuk caah a man in cawk awk siseh law kan cawk khawh lo ding kha Pathian nih a hngalh caah a lak tein a kan pek i sihmanhsehlaw anmah nih cun a nunnak kha a man ah a pek timi kha hi zawn ah hin van langhter ka duhmi kha a si. Jesuh Khrih biaknak dang cu kanmah kha Pathian sin kai kan ti i sihmanhsehlaw kan Khrihfa cu Pathian kha kan sinah a ra i cu amah sin amah zulhnak thawng zungzal nunnak kan phanhnak kha lam a kan hmuhsak. Zei ruangah dah Jesuh Khrih a ra hnga? Zei ruangah dah vancung ah khin zeizong vialte a tling dih? Chanbaunak zeihmanh ngei lo. Chaw le va sui le ngun zeizong vialte a tling dih ko nain cu van sunparnak cu kaltak in zei ruangah dah vawlei ah hin cawraw einak kuang cungah Bethlehem ah inn le lo hmanh ngei loin Jesuh Khrih ka vawlei cu a tlonlennak kha hangcho lawng te hangcho lawng te khua sa mi lawng zong kha aa hangcham cawraw einak kuang zong kha mi ta aa hangcham a chuahnak zong kha hangcham in zeihmanh ngei loin vawlei ah cu van sunparnak vialte kaltak in vai zei ruangah dah sal sinak kha rak lak a thim ti si ahcun nangmah le keimah hi kan sunglawi tuk caah a si. Nangmah le keimah hi kan dawt tuk caah cu nangmah le keimah zungzal thihnak zungzal amah hi i ṭhen lai kha kan siang lo caah nangmah le keimah lak ah nangmah le keimah lam hmuhsak ah nangmah le keimah lam ṭhithruai i amah zungzal a umnak van phak dingah ṭhithruaitu dingah Jesuh Khrih hi a ratnak hi a si lam hmuhsaktu dingah Jesuh keimah hi lam ka si keimah hi ka zul u tiah Jesuh Khrih nih a zultu a cawnpiakmi hna hi nangmah le kannih zong a kan cawnpiakmi a kan chimhmi a si. Johan an 20 a mi 31 nak ah hi thil lianngan a tuahmi hna hi thil lianngan a tuahmi hna ka ṭialnak chan cu nannih nih Jesuh cu Messiah Pathian Fapa a si ti kha nan zumh i cu nan zumhnak thawngin amah min in nunnak nan hmuhnak hnga caah a si tiah a ti. Johan ca a ṭial hnawhchan, thawngṭha a ṭial hnawhchan, cakuat a ṭial hnawhchan, biathlam a ṭial hnawhchan cu cu a ṭialmi thawngin Jesuh Khrih Pathian Fapa kan zumhmi cu Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin nunnak kan hmuhnak hnga ca kha Johan nih aa tinhmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih lawnglawng hi nunnak lam a si i Jesuh Khrih lawnglawng hi Pa sin phannak lam a si caah hin Jesuh Khrih chuah hlan i a rak um cangmi hna teh biakam hlun i minung hna teh zeitindah khamhnak an hmuh an khamhnak teh nawl biatak mi dinfelnak thil ṭha tuahnak an hmuh khamhnak an hmuh ti si ahcun hika ah hmanthlak van tarmi te hi biakam hlun minung Abraham thawk in siseh biakam hlun minung vialte zong cu Jesuh Khrih zumhnak thawng khamhnak an hmuh. Zeidah a cu Jesuh Khrih kha atu physical cu a ra rih lo nain a ra lai dingmi Pathian biakam Jesuh Khrih a rat lainak kha zumhnak in a ra laimi zumhnak in khamhnak kan hmuh i kannih hi kha zeitindah khamhnak kan hmuh? A luancia kum thong hnih a ra cangmi kha si i cu a luancia kum thong hnih chuan in kannih nih khamhnak kan hmuh. Annih nih a luat a phan rih lomi kum thong hnih a cheu ca siseh a cheu ca cu kum thong li zong si lai. Kha a ra rih lomi Jesuh Khrih chuahnak khan khamhnak kha an hmuh i cucu zumhnak thawng a si i Biakam Hlun zong Jesuh Khrih zumhnak thawng in khamhnak an hmuh. An thiannak, zungzal nunnak an phannak kha anmah dinfelnak a si lo, Jesuh Khrih zumhnak thawng a si ti kha langhter ka duhmi cu a si i zeicah ti si ahcun Jesuh loin lamdang, Jesuh loin Pathian sin phannak lamdang a um lo ti kha fiang tein Baibal ca in kan hmuh khawhmi kha a si. Cucaah cun bu zongah Doctrine zongah khamhnak a um lo. Jesuh Khrih ah khamhnak a um. Tuahnak ah ṭuannak zongah khamhnak a um lo. Jesuh Khrih ah khamhnak a um. Doctrine cu bu cu kan i dang men ko lai nain Jesuh Khrih hi zakhat ah zakhat Pathian a si i misual ka si i ka sual ruangah a thi i cu Jesuh Khrih a thimi cu thihnak a tho ṭhan tiah khamhtu le bawi i a zum i a cohlangmi kha amah Pathian fa taktak cu kan si sinak kha kan sinak kha Baibal ca khan fiang tein kan hmuh khawhmi khi si. Cucu Jesuh Khrih nih fiang tein a chimmi keimah dah ti lo cu lam dang a um lo ee ti kha a kan cawnpiakmi a si. Cu lam timi te hi hi Pathian sin thi hnu i van phan lawng khi si loin zeidah a sullam a chim si ahcun nifatin te kan nunnak i kan zulh dingmi lam zong khi a si. Kan va thi lai i van kan va phan lawng si loin nifatin te amah Jesuh Khrih hnu zulh lam hruainak zulh ding zong kha kan cawnpiakmi si. Zeidah amah he a lo cun Exodus kan 13 ang he 21 Israel mi hna Pathian a hruaimi hna bantuk a si. Chun ah Bawipa cu an hmaiah minmei tong in annih kha lam hmuhsak awkah a kal i zan ah an hmaiah mei tong in annih kha ceunak pek awkah a kal. Cucaah cun zan zongah chun zongah an kal kho tiah a ti. Israel mi hna kha chun zongah a hruaitu hna, zan zongah a hruaitu hna cu Pathian Meitong kha a si bantukin nangmah keimah zong hi muihnak lak zongah nifatin te hi vawlei khua kan saknak ah lam a kan hruaitu ding hi Jesuh Khrih a si dingmi kha a si. David nih a timi cu Maw Bawipa ka ral an um caah hin a himmi lam in ka kalpi law na duhnak kha ka cawnpiak ko tiah a ti. Nifatin te kan nunnak kan karhlannak hin kan lam zulhmi ah hin kan ral a tampi ral a tampi cucaah cun cu ral a tampi mi chungah cun him tein amah Pathian duhning tein kan kal khawhnak hnga ding caah hin David nih Bawipa a sawm i David David nih Bawipa lamhruainak a zulh bantukin nangmah le keimah zong nih kan zulh dingmi kha a si. Hika zong bia lam sang kan van hmuhmi cu My way, keimah duhnak kha caan tam chung no keimah duhnak kha nifatin te kan kal peng. Pathian duhnak kanmah duhnak chung khan kan chuak exit kan chuah i Pathian duhnak lam kan zulh caan a cu cang. Nifatin te kan nunnak ah kanmah duhmi tuah peng, kanmah duhnak kal peng, kanmah duhmi zoh peng kha kanmah duhnak kan zulhmi lam chung khan exit kan chuah hau. Kanmah duhnak lam kha kan zulh peng si ahcun a donghnak cu thihnak a si ko. A donghnak cu rawhnak a si ko. Cucaah cun nihin i na zulhmi lam hi zei lam dah a si? Thihnak lam maw si, nunnak lam dah a si? Mah duhnak lam kan zulh si ahcun a donghnak cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian lam, Jesuh Khrih lam, nunnak lam kan zulh si ahcun nunnak, thluachuahnak, lawmhnak, hnangamnak a si timi kha tuzaan a thawngṭha kan ruah khawh ti seh law kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak in pek ko seh.